Well, here is the first song for our deep dive into Yiddish. The song is called A Chazandl Oyf Shabbos. Of course, I feel very strongly about it because a Chazandl is a cute cantor. Chazan is cantor, and a Chazandl is kind of a familiar kind of end that you put on the word. And oh, wait a How do second. we, Cantor, how do we spell that? I'll put it on the screen. I'm Okay, pressing great. the wrong thing. There we go. Let It me describes you perfectly. open. Oh, here we go. Uh, That's better. Okay, now share. Okay, share screen. Oh, and Marcia's coming on. Hello, Marcia. So I hope you can all see on the screen a Chazandl Oif Shabbos. And the real true transliteration of Yiddish is for ch sound is KH. So here's the song. This is a traditional song, um, and we're going to hear it sung by Jan Pierce, one of the great opera singers of all time, also a chazan himself. So here's the Yiddish. We're going to go over the Yiddish first. Is gekommen zuvor in a klein Städtel. Once came in a small village, a chazandl davenen a Shabbos. So you know the word daven. Daven means to pray. And when your cantor sings, he's davening. Seinen gekimmen im Herrn, and came to hear him, the drei schönste Balabatim von Städtele. The three, now literally, that means most beautiful balabatim, like bosses from the little village. Who are the three? Einer, one, our Einer, a Schneiderl. And you can see the translation, right? One was a tailor, so I don't have to say it every time. Und der Zweiter, a Kowalczykel. That means blacksmith. Und der Dritte, a Balagolczykel. A Balagolczykel, a wagon driver. Rief sich op het der Schneiderl. The tailor spoke up. Oy wei, hat gedavend, Azoi men git mit der Nudel a Stock. Und mit dem Eisen, oi a Press. Oi is dus a Chasen, hat gedavend. So obviously, the tailor speaks in terms that a tailor knows. It's quite humorous that way. Rief sich op it der Kowalczykel. So now the blacksmith speaks up. Oi wei, hat gedavend. Azoi wie men git mit de Kletsches, oi ja Quetsch. Und mit dem Hammer, oi ja Setz. Oi is dus a Chasen, hat gedavend. Similarly, the blacksmith speaks in terms that he knows. Rief sich op it der Balagolczykel. Oi, hat gedavend, Azoi wie men git mit de Leitzes, oi a Zi. Leitzes is the straps, and pulling it in. Und mit dem Beitsch, oi a Schmeiß. And with the Beitsch, it's, the whip. And a Schmeiß is a hit. Oi, hat gedavend. So here, I'm going to leave the words on the screen, and we will hear Jan Pierce
sing a chazendel of Shabbos, like this. Let me know if you can hear it. Not yet? We hear it? I just turned it off. Okay, here we go. We'll continue. And you can turn up the volume on your side if you need it. Dann in die Kimmen her drei schönste Balabatim in der Städte. Die drei schönste Balabatim in der Städte. Einer Rachneider und der zweite Aquarelke. Und der dritte Balagolke. Rief sich auf der Schneider. Rief sich auf der Schneider. Oje wei. Hat genommen. Hat genommen. Wie das Seiden in mit neuer Stoff und mit nice neuer Bröt. Oh, ist du Sachhausen. Oh, bibam. Oh, Ritzachope der Kowalczyk. Ritzachope der Kowalczyk. Oje wei. Oh, gedan. Oje gedan. Oje das Seiden in hier. Mit die Kiesche suja kwe. Und mit dem Hammer ruja du Sachhausen. Oi, bibam. Ritzachope der Balagolke. Ritzachope der Balagolke. Oi, bui. Oder, genau. Mit der letzte Sojati und mit Beifeuer. Ist du Sachhausen.
Tazoi, there we go. So that is a classic, the Chazandel of Shabbos, and there have been many parodies of it, but Jan Pierce singing it really hits home because he becomes the cantor himself, and it's a lot of fun. Save. I would like to next share with you a song called Tsen Kopekis. Tsen Kopekis. You know that a kopek is the Russian penny, and 10 is tsen. So this is sung by Aaron Lebedev. Let me share the screen with you. I've got a picture of Lebedev here. Yes. So do you see Lebedev? And so he was a very prominent Yiddish theater performer who really was the inspiration of Danny Kaye. And Danny Kaye, his secret weapon was that he learned everything from Aaron Lebedev. It says here that he was like an early version of Mick Jagger because he was always dancing when he moved around the stage. And of course, he's most famous for Romania, Romania. Here is the song Tsen Kopekis, and I'm going to share the words with you now. Tsen Kopekis hobich, and this song is sort of a happy-go-lucky guy singing about the few coins that he has, but he says he's going to double and triple, and he's going to have a lot of money soon, and he'll start a family with it. So let's look at the Yiddish and the translation. Tsen Kopekis hobich, und 10 will ich mir leihen, ich will nehmen mein schein Mädele und gehen mit ihr gulayen. Gulayen, that's a word that I learned from this song. It means to walk, to promenade. Ich will sie traktieren mit Boxer, Tätlen, Feigen. And this was the idea of a good time back then. Treat the girl with carob, dates, and figs. Ich will sie kischen, glätten. Sie wird losen, sie wird schweigen. Schweig literally means to be quiet. So she'll allow it. And the chorus is ai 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 wie süß und wohl und fein. Ai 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 wird noch mehr dämmelt sein. Next verse, he says 10 Kopekis hab ich und 10 will ich mir borgen. Und ich will mein schein Mädele, again, mit all das Gitz besorgen. Ich will ihr doch kaufen. Kaufen, it means to purchase. A scheinem Halskarellen. Hals is chest or neck. Hals is the neck. And a Karellen means a necklace. Und ich will mit mein Mädele a Chippe Tekev stellen. So he's a quick operator. Next verse. 10 Kopekis hab ich und 10 will ich gewinnen. Und ich will mein schein Mädele wie a Königen bedienen. Ich will ihr aufbauen. Aufbauen means to build. A Stiebele, a Winder. Und ich und sie wird doch mir bringen dann a viele Stieb mit Kinder. Very fast operator. The last verse. 10 Kopekis hab ich und 10 will ich mir sichern.
Und ich will mein schein Mädele bekleiden und beschiechen. With the money he's earned, he's going to dress her, get her fine clothes and shoes. Ich will sie behandeln. Handle is the English word, but behandeln, yeah, I will treat her. Ehrlich, fine, und edel. What a gent. And then here comes the punchline. Ihr sucht mir lieber Freund, dann nur, wie kriegt man a schein Mädel? So it's all in his imagination. Let's listen to Aaron Lebedev sing 10 Kopekes, and we'll follow the words. Hey, hop, hey. 10 Kopekes holy, 10 believe me lion, the lemon my shin made a lion, David Circle Lion, with bells in Traktin, mit Boxer Tiefler Fight, ich will die Kischen letzten, die das Morgen, die das Schwein. Ay, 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 wie geht weil fein. Ay, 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 das kommt mir dann rein. Ay, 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 wie geht weil fein. Ay, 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 das kommt mir dann rein. 10 Kopfes Hobby, in 10 will ich mir wollen. Ich will mein Schirmeder mit allen Hilfsversorgen. Ich will doch treten, a schönem Hauskarell. Und ich will mit mein Mäderle a Hinterträge stellen. Ay, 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 wie geht weil fein. Ay, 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 das kommt mir dann rein. Ay, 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 wie geht weil fein. Ay, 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 das kommt mir dann rein. 10 Kopfes Hobby, in 10 will ich die vielen. Ich will mein Schirmeder was kenig umbacken. Ich will lieber Boyen, a Stiebele, a Winder. In sie wird doch mit bringen, dann a viele Stimmen Kinder. Ay, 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 wie geht mein Fein. Ay, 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 das kommt mir dann ich will mein Schirmederleben kleiden, sehen, schiffen. Ich will sie behandeln, ehrlich, fein und edel. Jetzt kommt mir liebe Freunde, dort ich krieg mir Naschenmädel. Ay, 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 wie geht mein fein. Ay, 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 das kommt mir dann rein. Ay, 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 wie geht mein fein. Ay, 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 das kommt Exuberant. So did you hear Danny Kaye in that voice? The kind of, when Aaron Lebedev did the, he did all the things with his mouth and all the trickery. That's the, okay, oh, cancel. That's the characteristic of Aaron Lebedev. And it's one of the Yiddish songs that everyone should know. 1 second, save, okay. All right. Has anybody seen Mandy Patinkin live? Mandy Patinkin, very interesting. What a great talent, one of the great talents of all time on Broadway and obviously on television. This guy's had a nice career. But one of the things that happened in his career is that Joe Papp of the Public Theater in New York, who did know Yiddish, and it was one of the great impresarios of the American Broadway theater, and he pressed Mandy Patinkin. He said, your job is to learn Yiddish and to sing Yiddish,
because you've got the voice and you can interpret Yiddish like nobody else. And he does. He studied very hard and he learned how to sing Yiddish. And he recorded a very successful CD, I think about 20 years ago, called Mama Loshen. Mama Loshen is a one way to say Yiddish. It means the mother tongue. I'm going to share the words of a very famous Yiddish song called Mein Städtele Belz. Share screen. Okay, so you should be able to see that now. Good. Mein Städtele Belz. Now this was written for the Yiddish theater. These are famous names here: Alexander Olshanetsky and Jacob Jacobs. And this is a nostalgia song, one of the most well-known Yiddish songs. And Belz is pronounced as the Z is like a TZ. Belz, mein Städtele Belz, mein Heimele, wie ich hab meine kindische Jahren verbracht. You can see that childhood is kindische, and Jahren means years. My kindische Jahren verbracht. Sind ihr amul gewesen in Belz? Have you ever been in Belz? Mein Städtele Belz. In Urmen Stiebele. Mit alle Kinderlach. Dort gelacht. We laughed. You don't know, if you're poor, you don't, and growing up, you don't know that you're poor. Then we imagine that the singer meets up with an older man. He says, "Dat zähl mir, Alter. Dat zähl mir geschwind. Weil ich will wissen, alles erzint. Wie seht euch das Stiebele? Was hat amul geglanzt? Zu blit noch das Bämele, was ich hab verpflanzt?" And the old man answers, "Das Stiebel ist alt, verwachsen mit Much und Groß. Der alter Dach zerfällt. Der Fenster ohne Glas." Actually, that should be a Z. Der Ganek is krem. Ganek is porch. Krem means crooked. Zu beugen die Wand. Isn't that a great word for bent? Zu beugen. Zu beugen die Wand. The walls are bending. Die walls das schon mehr. Gar nicht der kennt. Then the proper refrain. Belz, mein Städtele Belz. Mein Heimele, wie ich hab mein kindische Jahren verbracht. Sind ihr amul gewesen in Belz, mein Städtele Belz? In eurem Stiebele, mit alle Kinderlach, dort gelacht. Jeden Schabbes pflege ich laufen dort, mit der Chimisch gleich. Every Sabbath I would run there clutching the Chumash. You know what the Chumash is. It's the Bible with the Haftarot together. Zu sitzen unter dem kleinen Bämele. Lehnen bei dem Teich. Oi Belz, mein Städtele Belz, mein Hebele, ich hab gehad, die schöne Chaloimes Asach. Chaloimes, a great word, means dreams. It's from the Hebrew, Cholom. Chaloimes Asach, a lot of beautiful dreams. I'll leave the translation and the Yiddish on the page, on the screen, and we'll listen to
Mandy Patinkin sing Mein Städtele Bells with the help of a female singer. I can't identify her. Mein Städtele, meine Himmel, wie ich hab meine kindische Jungen verbracht, sind wir am Morgen Bell. Mein Städtele, in ochem Stiebel mit aller Kinderlech dort gelacht. Erzähl mir Alter, erzähl mir geschwind, weil ich will wissen, alles hat Sinn. Wie sieht heus das Stiebelein, was hat amul geglanzt? Sie blieb noch das Bängelein, was ich hab verpflanzt. Das Stiebel ist lang, verwachsen mit Knochengras. Der alte Kraft sie fällt, der Fenster unerglas. Der Ganek ist grün, sie beugen die Welt. Du warst das Schöne, gar nicht erkennt. Oh, mein Städtele, meine Himmel, wie ich hab meine kindische Jungen verbracht, sind wir am Morgen im Bett. Mein Städtele, die wurden in Stiebel mit aller Kinderlech dort gelacht. Den Schabesfleck läuft dort mit dem Finnischlein, zu sitzen unter dem kleinen Bäumerlein, leinen bei dem Tag. Mein Städtele, meine Himmel, wie ich hab gehad, schöne Chaloines Asam. A great interpretation of a very popular Yiddish song. Okay. Oh, there we go. Stop share. All right. Hello. Thanks. All right. Oh, hi, Becca and Ron. Hi. I'm afraid we didn't put it on the calendar, so Becky. No, it was there. No, I don't use that Google Calendar. That's why. Well, I didn't put it on mine. Well, we still got plenty to go. We still got plenty. Better late than never. We're going to Huliet a little bit now. Huliet, it means to rejoice. And here is one of the singers we heard last week, Chava Alberstein, who I think is like the #1 interpreter of Yiddish music now. Let me show you her picture. That's Chava Alberstein. Very popular Israeli singer, started singing Hebrew, was called the Joan Baez of Israel. And later on, she, well, not later on, I mean all along, but after she became famous, she started to perform her Mama Loshen, her
mother tongue, and she was singing in Yiddish. And the song that we're going to hear her do is called Huliet Huliet Kinderlach. And I will share the lyrics there with you now. I'm getting quicker at this. So you should see on your screen, Huliet Huliet Kinderlach. That means the children, plural. And this is by Mordechai Gebertig, an amazing bard from Krakow, who wrote poems and songs about Jewish life in the Jewish towns in Poland. And through his songs, we have a better idea of what life is like. And this is a happy song. Not all of his songs are happy. Spielt euch, liebe Kinderlach. You know, spiel is to play. Der Frühling schon beginnt. Oi, wie bin ich Kinderlach. Oi, I am children. Mekana euch sind. So jealous. The old man, he looks at the children and is jealous. And the refrain, Huliet, Huliet Kinderlach. Kol zman ihr seid noch jung. Weil von Frühling bis zum Winter is a Katzenspring, which is a beautiful image. It's a cat springing, you know, is so quick. So from spring till winter, it's very fast. I guess it's a deeper metaphor from childhood to being an old man also. Next verse. Spielt euch, liebe Kinderlach. Versäumt kein Augenblick. Don't waste an eye blink or a single second. Nehmt mich euch herein in Spiel. Verginnt mir euch das Glück. Kick nicht auf mein greuen Kopf. Greuen Kopf is exactly what you think it is, my gray head. Zerstört das euch in Spiel. Does my presence really prevent you from playing? Mein Neshome is noch jung. We all recognize Neshoma means soul. It's still young. Wie zurück mit Jahren viel. My spirit is still full of youth. And don't we all feel that way? Next verse. Mein Neshome is noch jung und geht von Bänkschaft aus. Ach, wie gern will sich ihr von alten Guf heraus. His spirit is so ready to jump out in his mind. Spielt euch, liebe Kinderlach, versäumt kein Augenblick. Weil der Frühling eckt sich bald. Eckt means comes to an end. Mit ihm das hechtse Glück. The greatest joy is in experiencing the spring, especially when you're young. I'll leave the words on the screen, and we'll hear Chava Elberstein sing Huliet, Huliet, Kinderlach. Spielt euch, liebe Kinderlach, der Frühling schon beginnt, der Frühling schon beginnt. Oi, wie bin ich Kinderlach, mit kann euch erzählen. Oi, wie bin ich Kinderlach, mit kann euch erzählen. Huliet, Huliet, Kinderlach, als Mann, ihr seid noch jung. Weil von Frühling bis zum Winter ist ein Katzensprung. Liebe Kinderlach, versäumt kein Augenblick, versäumt kein Augenblick.
Nehmt mich euch herein ins Spiel, verginnt mir euch das Glück. Nehmt mich euch herein ins Spiel, verginnt mir euch das Glück. Tulliet, Kinderlach, cause man, wir sind noch jung. Weil vom Frühling bis zum Winter ist ein Katzensprung. Guckt nicht auf mein grauen Kopf, zerstört das Zeichenspiel, zerstört das Zeichenspiel. Meine Schamme ist noch jung, bezirkt mit Jahren viel. Meine Schamme ist noch jung, bezirkt mit Jahren viel. Tulliet, Kinderlach, cause man, wir sind noch jung. Weil von Frühling bis zum Winter ist ein Katzensprung. Meine Schamme ist noch jung und geht von Bankschaft aus, und geht von Bankschaft aus. Ach, wie gern will sich hier von alten Guffa raus. Ach, wie gern will sich hier von alten Guffa raus. Tulliet, Kinderlach, cause man, wir sind noch jung. Weil von Frühling bis zum Winter ist ein Katzensprung. Spielt euch, liebe Kinderlach, versäumt kein Augenblick, versäumt kein Augenblick, weil der Frühling eckt sich bald mit ihm das höchste Glück. Weil der Frühling eckt sich bald mit ihm das höchste Glück. Tulliet, Kinderlach, cause man, wir sind noch jung. Weil von Frühling bis zum Winter ist ein Katzensprung. There you have it. Another standard song, well known in the Yiddish world. I'm going to stop the share here. And in our Oyfn Pripetshik world, we're going to the next Yiddish song. The beauty of Yiddish song and Yiddish theater is that all the sources are from the tradition. And the next song is called Eshes Chayil. And those of you may know that on Friday night, a husband recites the Eshes Chayil, the woman of valor, to his wife. These days, to your partner, Eshes Chayil. Here are the words. I'll share them with you now. And this is the Yiddish take on the biblical Eshes Chayil, and maybe a little bit more entertaining than the Hebrew from the Psalm. Eshes Chayil, words by Isidore Lillian and Joseph Rumshinsky. And these were partners. They were the Rodgers and Hammerstein of the Yiddish theater. Leuden danken Gott. Leuden is to praise. Danken Gott. Thank God. Darf der Mann was hat. Eshes Chayil, an Antik. Mir hat sich emes lieb. Shalom herrscht in Stieb. S'is nit du kein grösser Glück. Sie freut sich mit dein Freud. Sie teilt sich mit dein Leid. Sie zärtelt euch mit Liebe, süße Red. Boy, that's a treasure. Then the chorus goes, An emese Eshes Chayil, a teiere, kein Treiere. Teier is dear, Treier means faithful. Von ihr is nit du. It's just, it doesn't exist. A goldene neshome, a naches, a nechome. In Yiddish song, you'll hear neshoma and nechoma often
used as a rhyme. It means soul and comfort. A liebe Freu, a gitte Mamenu. A so feine Freu wie sie, bringt in Heus nur harmony. And this is, they use English words here. These were sophisticated immigrants who like to throw in an English word in a Yiddish song. And bringt in Heus nur harmony. Sleben is a symphony. Eishes Chayil, mi yimtso. This is pure Hebrew, where who can find, mi yimtso. So I'll leave the text on the screen, and we're going to listen to, and here's a treat for you. We're going to listen to the Barry sisters. The Barry sisters actually created a sound of the 40s that predated the Andrew sisters. They did a wonderful harmony together, and their orchestrations had a clear 1940s hipster arrangement to it. And the Barry sisters were originally named the Begelman sisters, but Begelman, even for Jews, it was too Jewish. So they changed their names to the Barry sisters. Listen. Starts down here. In house nor harmony, life is a symphony. Yes, I me, yes, Oyfn danken go, oy darf de man go, we are nation, higher, ur ananti, men hot sich hem sleep, we schulen ersten stief, sie is me zu kein größer Glück. Sie freut sich mit ein Freud, sie teilt sich mit ein Leid, und sie fesselt sich mit Liebeswisserei. Sie soll nehmen sich in Chayim, ja nehmen sich in Chayim, a Tiger, kein Treier, ihr seht, Lidam, Golden, and Shummer, ja Nacht ist Name, Chumme, a lebe Frau, a gitte Mama, nu. Als a feine Frau, als a Frau wie sie, bringt a rein in Heus, lebt in Harmonie. Das ganze Leben ist nur a Symphonie. Oh, Jesus, Heil, me, Jesus, I never say she's Heil, oh, I never say she's Heil. A Tiger, kein Treiber, die ist nicht zu Lidam, a Golden, and Shummer, oh, I Nacht ist Name, Chumme, a liebe Frau, a gitte Mama, nu. Hey, shit, A big one.
a big one in the Yiddish repertoire. And even bigger is the next song, which I think you know. It's called Ba mir bist du schön. Ba mir bist du schön, of course, was an international hit, a great success. And it's an interesting story. It was written in 1932. Of course, in Yiddish, it means, to me, you are beautiful. Everybody knows Shane. And it was part of a Yiddish operetta called I Would If I Could, written in 1932 by Abraham Bloom, with music by Shalom Secunda and lyrics by his writing partner, Jacob Jacobs. The trio attempted to sell the show to Hollywood with no success. With no prospects in sight for their song, Secunda and Jacobs decided they might as well sell the rights to a publisher. And Secunda says, at the time, it was considered good publicity in the Yiddish theater to have your songs published. He sold hundreds of songs for $30 and was happy to get the money for that song. Jacobs and I split 50-50. That means he got $15 for Ba mir bist du schön. Within 2 months of the sale, the little-known musical trio called the Andrew Sisters recorded a newly adapted English language version of the song with lyrics by Sammy Kahn. The only Yiddish that remained was the title, repeated throughout the song. Ba mir bist du schön became quickly a worldwide phenomenon. The Russians loved it. It recorded a Russian language version of it. And it became a hit even in Germany under the Nazi regime. That is, until it was discovered that the composer and lyricists were Jewish, whereupon the song was promptly banned. And during the 28 years of the copyright of Ba mir bist du schön that was bought for $30, it is estimated that the song grossed $3 million. With many versions by Ella Fitzgerald, Guy Lombardo, Nelson Eddy, Benny Goodman and his orchestra, Judy Garland, keep that in mind, Rudy Valley, and closer in our time, Bette Midler also. Ba mir bist du schön. Let's look at the words first, the original words. Yes. Let's see. Let me close this one. Pardon me. Share screen. Okay, you should see the words of Ba mir bist du schön. And again, you'll see many interesting words that relate really to the Jewish tradition. Wenn du sollst sein schwarz wie a Toter. Even if you had a dark complexion like a Tatar, and these words would never fly these days. Wenn du hast Augen wie bei a Kotter, and if you had eyes like a tomcat. Wenn du hinkst wie a Bislech, hast Hilstelner Fieslich, sag ich, das haut mich nicht. Wenn du hast einen narrischen Schmeichel und wenn du hast weißes Seichel. And I'm going to stop here for a second because this is an interesting sentence. Und wenn du hast weißes Seichel. Weißes is Haman's son, who in the Purim story is known as a simpleton. And so the Yiddish lyricist put in to describe someone who was simple-minded as weißes. Wenn du bist wild wie ein Indianer, bist a viele a Galizianer,
And this is the old rivalry among the Jewish populations in Europe. The Jews from Galicia had a reputation to be a little more coarse. And he would say, Zog ich, das art mich nicht. Doesn't bother me if you have all these qualities. Zog mir, wie erklest du? How do you explain it? Ich will dir sagen bald verwusst, weil bei mir bist du schön, bei mir hast du kein, bei mir bist du einer auf der Welt. Bei mir bist du gut, bei mir hast du it. Bei mir bist du teurer von Geld. Viel schöner Mädelech hab schon gewollt nehmen mich und von sie alle ois geblinken, ois gekliben, ois gekliben means to choose or hang on to, hab ich nur dich. Weil bei mir bist du schön, bei mir hast du kein, bei mir bist du einer of der Welt. So it's a little harder to find a Yiddish audio, but the Milken archive has a wonderful singer named Cantor, Simon Spiro. And we'll follow along as Simon Spiro sings Bei mir bist du schön. Wenn die Sold sein schwarz wie a Tute, wenn die hast Augen wie bei a Kute, und wenn die hinkt sie bisslich, hast Pilzen a Fieslich, so geht du sagt mich nicht. Und wenn die hast a narischen Schmechel, und wenn die hast bei Soße Sechel, wenn die bist wild wie ein Indianer, bist a viele Galizianer, so geht du sagt mich nicht. Sag mir, wie erklärst die Dose? Schwer mir zurückgeholt vor Bus. Bei mir bist du schön, bei mir hast du kein. Bei mir bist die eine auf der Welt. Bei mir bist die Git. Bei mir hast die It. Bei mir bist die Teiere von Geld. Viel schöne Mädchen haben schon gewollt neben mir. Ich bin sie alle ausgeklippen. Hab ich nur dir, bei mir bist du schön, bei mir hast du kein, bei mir bist du eine auf der Welt. Bei mir bist du Git, bei mir hast du It, bei mir bist du Teier von Geld. Veel schöne Mädchen haben schon gewollt, nehmen mich in den Armen, ausgeklickt, hab ich noch dir, weil bei mir bist du schön, bei mir hast du kein, bei mir bist du einer auf der Welt. Bei mir bist du schön, bei mir hast du kein, bei mir bist du eine auf der Welt. Okay.
Here's a treat for you. I mentioned Judy Garland before. Yes, Dorothy from The Wizard of Oz herself sings Bamir Bist du Shein. Bei mir bist du schön. Please let me explain. Bei mir bist du schön means that you're great. Somebody really coached her on the Hebraic sound of this. I've tried to explain. I mere bist du schön. So please tell me that you understand. I could say you're the top, you're the apex, you're the zenith, you're colossal, you're terrific, you're lovely. I could say you're te amo, ich liebe dich, je vous aime. But whatever I say, it all means the same. So with your kind permission, I will go on with my song. For now I know that you won't get me wrong. My name is Mr. Shane. Please let me explain. My name is Mr. Shane. Yes, that's so right. I mean, you're famous. My name is Mr. Shane. Again, I'll explain. It means you're the fairest in the land. Run-a-dot, say tippy, tippy, bitty, bitty, tippy, tippy, hidey, holy. Say more. Say anything to it, telling you what the hell you are, my lucky star. Don't be a thing if you ain't got that swing. So let the raptors ring and stand right up and sing. By me, this new shame. What a talent. Judy. Ladies and gentlemen, it was nice to spend noch Mittag with you, nice afternoon with you. I got one more little treat for you. We listened to the Barry sisters sing Ashes Chayil. And that sound inspired another team they were hired to sing a commercial for Gluckstern's restaurant in New York. Let's see, Lomer ala Zingen. So I'm going to give you the sharing, stop share. And I'm going to share the lyrics of this radio commercial from, I think, the 1950s. And it was a jingle for East Side Gluckstern's restaurant. Have a listen. Long and all is singing, Zone still is clinging. It's East Side Gluckstern's restaurant and caterers. Since the bargain eating, can't get all the screaming. The whole madam, me my long and all is singing, Zone still is clinging. It's East Side Gluckstern's restaurant and caterers. Essen all the best, service all the best. The whole madam, me hope you see.
kein Kretzer in der Spuche, nu mach a Bruche, sag was der Gleier. So Kimtje, alle Jiden, ihr seid zufrieden, weil es ist die, vergiss nicht Eastside, Blocksters Restaurant, and Caterers 135 Delancey Street. Well, I hope that gave you an appetite for dinner. This is a commercial brought to you by Gluckstern's Restaurant and Caterers, 135 Delancey Street. See you there. And maybe see you in, and not maybe, for sure, see you in Michigan sometime next week. We'll make a date. That's it for Oyfn Pripetshik today. Next week, same time, same place. Bye-bye.